Does fawr o baith ar ôl. Does gen I fawr o bres. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Does fawr o draffic ar y ffordd y dyddiau yma. Does fawr o baith ar ôl. Does gen I fawr o bres. Doedd fawr o neb yn y dafarn. Does fawr o draffic ar y ffordd y dyddiau yma. Nes I ddall fawr o ddim.